Hi English speakers, I hope that you all are well. Today we are going to learn the sound of C letter. The sound of C has two sounds. एक है इसका क sound और दूसरा है इसका स sound. क sound most common है और स sound एक exception में आता है या फिर एक condition में आता है. वो condition ये है जब C के बाद आपके पास आएगा I, E या फिर Y, that time C का sound होगा स. अगर ये तीन letters C के बाद नहीं हैं तो हमारे पास C का sound होगा ख. For example, car. For example, cap. But when you have CY, cycle, CY, cylinder, CE, center, CI, circumstance, CI, cinema. I hope you got it.